ntawd hais tias txwv txwg tu niam nyob, niam puv 120 xyoo, niam tuag txwv txwg tes, niam tuag ua tsev no txwv txwg tu niam saib xyuas niam, cem vaj cem dab tsi khaub khuam tso rau li no ib qho na, hais tsis tau tas na. Xyoo no, xyoo tsis yuav kuv, kuv mus nrog Ntxum nyob ib zaug, Ntxum tsis saib xyuas kuv, Ntxum yuav mus qhov twg ces Ntxum tsis caij tsheb lawm yus ob peb hmos, kuv tsis paub xyov Ntxum mus tog twg. Ces kuv mam hais tias kuv rov qab mus nrog Xyeem nyob, nyob tim kuv lub tsev, thiaj mus nyob tid ua kuv npe. Nkawd ob niam txiv sib nrauj, nom tswv yeej paub tias tsev thiab av no yog kuv li, yeej tsis muab khob rau nkawd li, nkawd li nkawd muaj nkawd tug. Nom tswv yeej paub tib si, ua cas nim no Xyeem muab tej av no mus ua Xyeem npe lawm? Ua Xyeem npe tso es kuv tuag ces Xyeem tsis tau dawb los? Xyeem twb tsis hlub kuv na. Es Xyeem yuav tsis vam tau dawb kuv tej vaj tej tsev es tau kuv tej nyiaj no los noj na, mus nqa nyiaj npas nas tom no los los Xyeem tsis pub kuv pom li na, tsis qhia kuv li na. Kuv paub Xyeem lub siab phem npaum no mas kuv nyob tsis tau na. Kom koj nyob los koj tsis kam li, mus nrog Txwg Txwg nyob los Txwg Txwg tsis xav hlub kuv li. Xyeem cem qhov kuv tuag, es kuv ua cas nyob? Ua niam tub kuv tsis xav hnov tej lus no na. Hais los mus hais kom zoo es muaj lo lus tshav ntuj es nyob twj ywm zoo siab hlo. Tsis yog kuv nyob qhov niag ua xav tus es ua yeeb ncuab es hais lus chim, kuv nyob tsis tau na. Hais rau nej cov me nyuam, koj hais lus li koj los xwb ces koj txhob hais. Kuv yuav muaj rau twg twg los kuv mam muaj kuv lub tsev, tsis yog kuv cia rau Xyeem os. Kuv yuav kom Xyeem mus nrhiav chaw nyob, kuv lub tsev kuv yuav mus nyob. Twg twg ua mov kuv noj ces twg twg nrog kuv nyob xwb. Xyeem tsis ua mov kuv noj, Xyeem cem kuv li cem dev xwb ces kuv tsis nrog Xyeem nyob. Xyeem tsis saib kuv yog niam, Xyeem cem kuv li cem dev, kom kuv mus khob qhov ntxa tos kuv. Tej lus no koj sim xav kev seb puas txhwj los tsis txhwj mas, puas yog lus los tsis yog mas. Xyeem xav yuav kuv tej nyiaj, xav yuav kuv tej tsev ces Xyeem txhob twm cem ntiab kuv kom kuv khiav xwb os. Tab sis kuv tsis muab rau Xyeem na, hais rau koj, koj hais rau Xyeem na, kom Xyeem mus nrhiav chaw nyob. Hlub kuv li Xyeem hlub xwb ces kuv tsis yuav, tsis quaj kuv los tus, ces kuv phem phem lawm ces txhob quaj kuv, kuv tsis yuav kua muag, kuv tsis yuav xyab yuav ntawv. Hais tas luag nrho rau koj tub koj kaub, koj kav tsij tham Xyeem mus nrhiav chaw nyob, kuv lub tsev kuv yuav mus nyob. Lub tsev no ua rau kuv, yog kuv npe, kuv av, kuv nyiaj yuav, tsis yog Xyeem li, Xyeem yuav mus dag ua ntawv, yog Xyeem tug Xyeem li. Npai tas dis los Xyeem ua Xyeem tug si, Xyeem cem kuv ntiab kuv no, puas yog kev cai mas, nom tswv puas muaj mas? Ib ntsis nom tswv ntes Xyeem mus kaw ces Xyeem raug txim los tsum lauj. Xyeem ua npaum no na, Xyeem tsis ntshai tsam raug txim as, tsis ntshai plaub li as, tsis ntshai nom ntshai tswv li as, nom tswv tsis muaj kev cai tau kev cai no na, luag tsis pub ua lawm. Me tub me nyuam twg twg hlub niam hlub txiv ces nyob zov niam zov txiv, tuag ces yuav vaj yuav tsev yuav khaub khuam. Nom tswv luag yeej hais no, tus twg tsis hlub ces tawm mus, tus tshiab los nyob, tus tshiab los hlub. Luag hais no xwb as.